Bueno, mi rumannan tur, un felis i dushi anochi. Bon bini huntu ku nos un bia mas riba e plataforma di Zoom aki. Awe djabièrnè 20 di òktober 2023. Nos ta bai studia e tremendo tema aki huntu ku nos ruman stimá Steven Cristina. E ta bai guia nos den e parti aki. I nos ta gradisí Dios pa e oportunidat ku nos ta haña pa asina ku konhuntamente nos por bai studia un porshon mas di Dios su Palabra den e libertat ku ainda nos tin aki. Mi ruman Steven, felis anochi mi ruman. Felis Welkom anochi. huntu ku nos. Yes. Despues di basta siman, Steven, nos ta huntu bek. Wel, sí, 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 juist. Bon, huntu laga nos bisa riba e plataforma aki tresiendo e palabra. Juist, ja, ja. Correcto, asina mes. Bueno, nos ta ready yori. Correcto. Ready pa nos por cuminsa yori. Sí, mi ta spera cu tur esnan presente tin e material principal cu ta e Bijbel, cu e bo pen, cu bo papel tambe pa bo por tuma anotacion, skibi e textonan y si dado caso bo tin un remarke of bo tin un pregunta, tambe anota esey pa asina ku despues dje tema bo por hasi esaki. Sí? Mi ta kere, Steven, ta un bon momento pa nos por hasi un palabra di orashon. Sí, juist, juist. Pa nos por kuminsá ku e tema aki. Korekto. Bueno, laga nos resa. Amen. Tata Santu, awor ku nos ta bai den bo palabra, kompañá nos den dje miéntras ku nos ta bie, nos por saka tesoro for di lokual ku nos ta bai studia i ku esaki por ta aplikabel i por hasi un yamada na kada un di nos su bida personal. Asina ta ku nos no ta simplemente studi'é, pero ku e impakto por wòrdu hasi impreshon riba nos kurason. Nos ta pidi, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok, tremendo. Bueno, pues nos ta sigui, nos ta kontinuá kaminda nos a keda. Un tópiko sumamente interesante den e konteksto di último yobida dentro di e mensahe di tres angel. Nos sabi ku e mensahe di tres angel, manera nos ta bin ta studi'el, nos ta kue vários ángulo. Mi ruman Argenius, pasobra nos ta kòrda, nos ta trata ku e muhé na e pos, nos ta deal ku e muhé tambe ku ta tin e ku a wòrdu a wòrdu poní pa wòrdu piedrá. Tur eseinan dus nos a kue den vários ángulo e mensahe di tres angel te ku nos a kana yega na e último e promé i último yobida i nos a bin dal den un tópiko akinanan kon bini òf kon Spiritu Santu por sombra nos òf por baha riba nos algu. Hopi importante. Juist, pasobra ta esei ta loke nos a spera. I si ta esei ta loke nos a spera, bo mester sa kon pa sper'é i kon pa hañ'é. Ok, tremendo. Dus, nos a kue ora e siman pasá nos a keda, por ehèmpel, eigenlijk na punto 14 riba e blachi, pero si nos por djis reverse bai punto 12, djis pa nos kue e liña, kana bin kuné ariba. Ok. Tanto yori Lucas 1, versículo 26, 27. Nos bai nan bek. Nos por kue liña. Okay. Lucas Lucas capítulo 1, nos ta lesa 26, 27. e versículonan 26 i 27. Bueno, e palabra di Dios ta bisa nos asina aki. Awor, den e di seis luna, Angel Gabriel a wòrdu mandá pa Dios na un stat den Galilea ku yama Nazaret, serka un bírgen ku tabata komprometí ku un hòmber ku yama Hosé, di e desendientenan di David, i nòmber di e bírgen tabata Maria. Oké. Dus, akinan nos ta mira kinanan ku e angel Gabriel ta wòrdu mandá serka e muher aki, Maria, ku kual tabata un bírgen komprometí pa kasa. Un angel ta basa ku dje. Bo hopi bia nos ta lesa e parti i nos ta bisa, ah ya, pasobra ta Hesus el a bini, e mester a haña Hesus. Dus e focus ta simplemente e mester a haña Hesus. Pero den ki kondishon e tabata ta pa e por a haña Hesus? Bo a mir'é? Ta gewoon zomaar shelu a kise. Dentro di tur e muhernan ku tabata tei ta e so tabata esun digno. Kiko a buta ku e por a wòrdu sombrá ku Spiritu Santu? Wak? Esei ta e punto. Revelashon dieskuater kuater. Ban ku un ratu einan pa nos wak ke ta bisa. Tremendo teksto. Yes. Ok. Ke ta bisa. Revelashon dieskuater kuater ta papia dje 144 milnan, anto e ta menshoná akinan, bisando, Esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes kiko? Bírgen. Esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai, esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi. Sí, tremendo. Awor, ora nos wak esaki, mi ruman Argenzo, Biblia nos ta focus riba e e e e e serada di e tempu di grasia, ok, e marka dje bestia ku ta bai bini. Dus pa e temporada ei mi mester ta kla. Pero ta asina ta funciona pa e temporada ei mi mester ta kla? No. Pasobra mi mester ta kla ki ora? Mi mester ta kla prome ke momento yega. Si, korekto. Pasobra wak, ora bo kue den e konteksto di bisa bo nan a mantene nan mes kon birgen. Ke men, si e bisa nan a mantene, ta nifiká ku nan tabata ta manteniendo algu kaba. De berdad? Ke men nan tabata ta den e nan tabata den un kondishon i e kondishon ei nan a kontinuá den dje, pues e ora ei nan por a risibí nòmber di e Yu i di e Tata riba nan frente. Korekto, sí. So, no ta e momentu ei, e momentu ei ta lat. E ta un tur oloshi. Juist. Ta p'esei ta bisa nan a mante, nan a tene nan mes birgen. Dus den un konteksto, si nos bai bek na Lukas unu, bintiseis, bintishete, Maria eigenlijk no tabata simplemente birgen solamente di birgen eigenlijk, pero e tambe tabata ta birgen den e sentido spiritual tambe. Ja. Bo wak? Ke men e tabata den e sentido ei, e tabata kana ku Dios i esei a hasié bírgen. Mesun kos ku 144.000, nan tabata bírgen dikon? Pasobra nan no a kontaminá nan mes ku e siñansa falsu, ku tur e kosnan aki, dus nan a mantené nan mes limpi den e kaso ei. Juist. So e iglesia ta iglesia bírgen. Ok. Juist. Si, si bo kue tambe lógikamente Efesionan sinku binti sinku, dos Pedro kapítulo tres, e ta bisa bo nos tin ku wòrdu hañá sin mancha, sin kulpa, sin nada paresido, ok, puru, ok, dus e ora ta nifiká ku nos tambe, e iglesia tambe, mester ta den un estado bírgen. Korekto. Ok, awor, e ta sigui e ora ei Lukas unu, binti ocho. Ok, unu binti ocho. Wak, tin ora ora nos studia ku nan aki mira un Margenis, anto bo ta mira en bèrdat ku tin hopi kuminda den e palabra. Oh, oh, mi ruman. Bo ta pasa den ku nan aki bai años bo ta tende nan, pero bo ta bisa, ta e koki tambe, mi para ketu riba e koki. Dus Maria tabata dòbel bia bírgen, bírgen físikamente I spiritual. Juist. Bo a ke? Anto nos ta bin topa ku ene te den Revelashon dieskuater versíkulo kuater, hendenan ku a tene nan mes bírgen. Juist. Pero ora, ora bo papia di bírgen, bo ta papiando di e puresa. Juist. De berdad? Kwen, e muher aki tabata ta puru tantu literalmente hablando, físika i spiritualmente, no ta nifiká, pa nos por splika esaki bon si, no ta nifiká ku e tabata un muher sin piká, ya, manera nos rumannan katóliko ta ponele, a, ke men di ku bo por venerá Maria. No, e tabata un muhé falibel, e no tabata infalibel, e tabata falibel, e tatin mester di un Salbador, ku ta Jesucristo. Correcto. Pero den e konteksto moral, e tabata, manera bo a menshoná awor, e tabata kana ku Dios. Juist. Berdad? Manteniendo su mes. Limpi, labando su pañanan den sanger dje Lamchi. Juist. Verdad? Den obedensia. Korekto. Juist. Ke men di, nos a koe 28 no, nos tin koe 28. Awor nos ta bai lesa 28, ke men Lukas 1, 28. Juist. E ta bisa, I ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, abo ku ta altamente faboresí, Señor ta ku bo. Bo sa kiko ke ta nifiká, Steven? Abo, saludo. Bo sa kiko ta nifiká ku un angel? Wak, e angel a presensiá e bida di Maria live. Entonces e angel aki ta mira tur kos sin kortina, ruman. Nan ta mira tur kos manera nan ta. Juist. Ja, bo no Anto por wak, e angel ta mira e bida di Maria kinanan. Pero, kòrda bon, e angel sa ku pa Dios e muher aki ta altamente faboresí, pasobra e muher aki ta agradando Dios. Por ta un kon masha masha grandi mes e kos aki ta, mi rumannan. Juist, juist. Anto, e ta hasi mi kòrda tambe ora ku Dios yega serka Daniel tambe, bo ta kòrda? Korekto. Daniel nuebe, laga nos kohe. Daniel kapítulo nuebe, pa nos sa kon tur un hende so den historia humano. Atrobe e angel, no? Atrobe e angel ta deklará, ta p'esei, ami ta tin kòmbersashon ku ruman. Awor, awor pone mi angel aki, pasobra e angel ku a paresé den Lukas un 26 ta Gabriel. Gabriel ta paresé akinan tambe na Daniel. Na Daniel, korekto. Juist. Korekto. Sí, bo ta bisa un kò hoy. Sí, mi ta bisa ku mi ta ta kòmbersá ku un un ruman stimá awe, anto mi ta bis'é, Wak, ora nos, ora nos ta mas serka di Hesus, no, ku nos bida konsagrá na Kristu, Hesus ta mustra nos tur e partinan ku eigenlik nos ta falta. Anto ku ta e tin e kos ku nos tin mester pa yen'é. Anto bera, anto e asuntu ta ku mas serka nos ta di Kristu, mas shushi nos ta bai mira nos mes. Anto, wak un hòmber aki. Segun Skritura, Beibel no ta deskribí pikánan ku Daniel a kometé. Pero si e ta ta un pekador. E úniko ku no a kometé ningun piká ta Jesucristo, nos Maestro. Korekto. Pero e hòmber akí shelu ta deklará algu, mi rumannan, ku nos tin un paraketu na dje, pasobra si si shelu deklará e kos akí di bo ta nifikando ku bo ta kanando ku Hesus. Dios tin ku deklará esaki di nos, no ta bèrdat? Ora nos kue den Daniel kapítulo nuebe, Versíkulo bintitres. Versíkulo bintitres. Aha. E meu angel. Juist. Na mi lesa for di, for di bintiun, Steven. Ok. Ok? Mi ta lesa for di bintiun. E ta bisa, Mientras mi tabata papia ainda den orashon ate, e hòmber Gabriel Kende mi a mira den e vishon anteriormente a bin serka mi ora mi tabata morto kansá na e ora na e ora di ofrenda di atardi. I el a duna mi instrukshon i a papia ku mi. E angel ta papia ku Daniel. Anto el a bis'é, O Daniel, awor mi a bin pa duna bo disernimientu i komprondementu. Na kuminsamentu di bo súplikanan, e òrdu a wòrdu duná, i mi a bin pa konta bo esaki. Dikon? Pasobra bo ta masha stimá. Asina, paga tinu na e mensahe i komprondé e vishon. Yes, tremendo. Ken Daniel ta pa shelu? Masha stimá. Einan nos por usa e palabra tobe altamente faboresí. Faboresí, juist. Korekto. Korekto. Dus nos ta mira ku aki nan nos ta kue dos so, tin mas. Tin mas. Pero aki nos ta mira kon dirèkt deklará for di shelu pa medio di e angel, e meun angel ku a paresé na Maria. Dus pa bo mira ku un ta Maria so Pero ta tin mas ku tabata kana ku Dios, kana di obedensia ku Dios. Pues den e kuadro ei el a wòrdu yamá altamente favoresí. Amen. Nan shelu ta mir'é speshal. E ta mira hendenan aki speshal den un mundu malu asina aki. Ora bon. E mundu ta malu, pero esei no ta nifiká ku ami i abo, òf nos. Mester ta manera e mundu. Juist. A mir'é? Pasobra Pablo, bo ta kòrda ki Pablo a bisa? No konforme dje mundu aki, sino pa medio di e renobamentu di boso mente. Mente, juist. Juist. No sea konforme e mundu aki. Pedro tambe ta bisa awe ko'i. Juist. E ta bisa, pues Maria, e ta simbolisá tambe ora bo wak muhé, no Maria riba su kurpa, pero Maria ta hende muhé. Muhé ta representá iglesia, pa nos un bisa e e e brua Maria ku Revelashon 12, esei mi ta purba splik'é. Pero e ta bisa bo e muhé ta representá iglesia, dus e iglesia a wòrdu usá òf ta wòrdu usá pa trese e promé binida di Hesus. Wak, Maria a wòrdu usá pa trese Hesus komo ser humano, bèrdat? Dios den hende. E iglesia di Dios, si nos kohe awor mas amplio, e iglesia di Dios tin ku trese kiko? E segundo binida di Hesus. E tin ku duna lus na Hesus su segundo binida. Pero, si Maria a wòrdu hañá den e kondishon aki di a wòrdu yamá altamente favoresí, e iglesia den e kaso aki ku ta spera e segundo binida di Hesus, pa e por duna lus na e segundo binida di Hesus, kon e mester wòrdu hañá? Otro, mas o ménos, òf tambe altamente favoresí, òf bírgen, mihó bisá. Bo a ke? E meun kondishon ku a konta pa Hesus su promé binida, e meun kondishon ta konta pa e di dos binida. Ban wak kiko Juan mester a hasi den versíkulo 17 di Lukas un. Pa bo sa ku ta kon ku ta ta spera e segundo binida. Kon kon ke mester a hasi? Ok, na Lukas unu diesshete. Juist. E ta bisa, I ta e ta esun ku lo bai dilanti di dje, es desir, Juan ta bai dilanti di Kristu, den e spiritu i poder di Elias, awor skucha bon, pa restorá kurason di e tatanan na e yunan i e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Kuantu pueblo? Un pueblo. Juist, anto e pueblo ta kon? Kon ku ta gewoon aki den? Bon prepará. Bon prepará, so bo por prepará kon ku ta, mester bon prepará. Oke? Ke men di si nos, si nos, si nos wak bon akinanan Steven i rumannan, Juan Bautista tabata tin un mishon urgente pa kumpli kuné. Juist, pasobra Hesus tin ku bin. Korekto. Su mishon, su mishon ta sumamente urgente i su mishon ta hasi yamada na e yunan desobedesido pa bolbe n'e tatanan. Di bèrdat? Anto e tatanan den e konteksto aki ta Abraham, Isaac i Jacob. Bolbe, ke men ku otro palabra, bolbe bèk na e fe berdadero. N'e religion berdadero, n'e sistema korekto di adorashon. No ta berdad? Paso si, skucha mi bon mi rumannan, ora bo lesa e promé kapítulo di Juan no, Beibel ta bisa ku Hesus a bin den un mundu di skuridat i esnan ku tabata di dje no a asept'é. No ta berdad? Pero promé ku Hesus a kuminsá su ministerio, el a manda un. No ta berdad? Ku ta Juan. Juan ta tin ku prepará e kurason di e hudiunan den tempu di Hesus. Ya? Anto bo ta mira klaramente ku Juan su mensahe tabata dirèkt, mesun mensahe ku Elías tabata tin. Pero ora nos ku e awor ke aplik'é den nos tempu, e pueblo di Dios, ku ta un pueblo di Dios, tambe tin un mishon spesífiko i urgente pa kumpli kuné. Mesun kos. Ya, asina mes. Bon manera e no ta otro, anto ta einanan nos tin ku bai bèk, mi rumannan stimá. Sí, juist. Dus ora nos wak kinanan yori, dus Dios ke prepará un pueblo eigenlijk bon prepará. Ok, dus e mester a kana drenta topa ku Hesus. E mensahe, e fe berdadero. pa topa ku esun ku tin ku bin, ta e mesun kos ta konta pa su segundo binida. Oke, nos ta bai Lukas un 30 un ratu. Lukas un 30, oke. Lukas un 30 ta bisa nos asina aki, I e angel a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña grasia serka Dios. 31 dame? Ya. Maria a haña kiko? Grasia, mi ruman, serka Dios. Bo mic, bo mic a sera. Ya, mi sera e bisa un rato ke poko de suena de background. Ok. Sí. Ok, dus Maria a haña gracia cerca, um, cerca Dios. Hopi importante, aki nanan su kora bon. No ta Maria so atrobe a haña gracia cerca Dios. Nos mire? Pasobra nos, si nos kohe por ehempel Génesis 6, versículo 8. Noe tambe a haña gracia. E ta usa e meun versículo aki, e ta usa pa Noe. Laga nos kohe. Sa nos mira ke ta memenko. I nan ta bisa, i e angel a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña gracia serka Dios. Laga nos kohe den Génesis 6, 8. Nos ta mira ku ta un midí Dios tin, un liña, un evangelio. Asina mes, mi ruman. Un pueblo so e por prepará, no por prepará dos. Ah, no, laga nan kere, nan ta kere esaki, nos tin ku kiko, nan ta kere esaya. No, no. Un tin, wak ke ta bisa. Ma Noe a haña grasia den bista di Señor. Bo a mira ku e versíkulo ta memenko? Juist. Maria Dios haña? ta hasi distinshon di persona? No. El a ye, el a ye no. Anto, pero den ki kondishon eigenlijk Noe tabata ta ora ku Dios a pronunsiá grasia riba dje? E bis'é den versíkulo nuebe. Te, ta bis'é, Esakinan ta e generashon di Noe. Noe tabata un hòmber hustu, perfekto, den su generashon. Noe tabata kana ku Dios. Bo sa unda mi ta gusta? Ora ku e ta bisa, den su generashon. Anto, ora bo kohe Mateo 24, Hesus ta bisa ku su binida lo ta manera e dianan di Noe, ta nifiká ku den e generashon aki, promé ku Hesus su binida, tin hòmber i muhénan, ansiano, ansiana. Ya, anto mi ta papiando ansiana aki nannan ku muhé ta na kabes di iglesia, pero di edat avansá. Ansiano i ansiananan, hóbennan ku ta kanando ku Hesus. Juist, juist. Sí? Amen. Den e generashon aki, so a Noe, Maria tampoko su generashon, ta un generashon mi ke mendi ku sin nada, tambe ta bisa konan. Ja. Den tur e kosnan ku ta tin Maria a mantene su mes birgen, tantu físiko, tantu spiritual. Ok, tremendo, p'esei el haña grasia. Awor, pasobra ora bo para ketu kinan mi ruman James, dikon e ta menshoná e pueblo a haña grasia? Dikon tantu selektivamente bisa Maria a haña grasia? Salbashon ta individual, Steven. Elisabeth, Zakarias, dikon selektivo? Pasobra no ta tur hende tabata ta den e estado ei. Ja. Oke? Ta p'esei ora ku Hesus a bini no a p'esei ba kohe Juan kapitulo un awo i resit'é. Un ta tur hende e lus a bin pero nan no a apresi'é. Oke? Ta p'esei selektivamente shelu por a kis algun hende ku ta por a haña grasia den su bista. Oke, bo a mira ku no ta e pueblo den su totalidat no, sino individuonan aki aya ku a buta nan mes di akuerdo ku Dios su boluntat. Ok, dus e ta bisa e ora ei el a haña grasia serka Dios. Dikon? Pasobra nos a resa na versíkulo e ora e versíkulo ku ta bisa e ta altamente faboresí. P'esei el a haña grasia serka Dios, e kondishon. Enton ta bisa e ora ei, pues pa e rason ei E Spiritu Santu a baha ku poder riba Maria, i Maria a duna fruta. Asina meskos, asina e iglesia remanente fiel lo duna fruta, asina ku e di kuater angel di Revelashon diesocho un. Por baha riba su iglesia fiel. Ke men? Mira marge nos ta sperando Revelacion 18 ansiosamente cu un angel ta bay baha. E ta bay lumina e tera cu Dios su gloria. Pero ta gewoon e angel ta baha unda cu ta? Un pueblo con cu ta? Un pueblo no bon prepara pa Señor? Ta asina e ta baha? No. E tin cu haña hendenan cu ta altamente favoreci. E tin cu haña hendenan, manera el a bisa Daniel, bo ta masha stimá. E hendenan ei Dios ta buscando, anto den nan ei Revelacion 18 unda bay cumpli. Termina e obra. Juist, pa termina e obra. Esei anda ta bay ba. E ta bay ba den Dios su iglesia. Pero ok, realmente mi ta pertenece na Dios su iglesia, esei tambe tin. Or, awo, si mi para un rato keto aki na mi ruman Argenis, Dios tin un trabou urgente di bay hasi di ultimo tempo aki. Pasobra e angel ei, e ke ba, pero e bo ba den mil diferente religion. Ke men Dios, pasobra ora bo resa Lucas un diesshete, forma, bo hasi e pregunta hoy, kuantu pueblo el a bisa nan? Un pueblo. A mire, tambe manera e teksto ta bisa mi tin otro karnénan ku no ta den kurá aki, nan mi mester trese, nan lo skucha mi bos i lo bira un tou òf un trupa i un wardadó. Ke men Dios ta bira su yamada, Revelashon 18, 4, pa hasi hende sali for di Babilonia, hopi konfushon, trese nan na su lus atmirabel, trese nan serka dje kaminda e ta kabes, ok, na e bèrdat ku finalmente ta puta nos den e estado pa risibí e Spiritu Santu. Korekto. Pasobra e loke ku nos tin ku kòrda ta ku ta na aseptá e bèrdat nos ta wòrdu seyá. Ya. Ta esei ta e kos. Pasobra hende, hende no ta bai pèrdí pasobra e ta den religion falsu so, pero e simpel echo ku un hende ta bai pèrdí ta dor ku el a haña e bèrdat i a rechas'é. Awor kontrario, kontrario di bai pèrdí ta salbá. I kon mi ta wòrdu salbá ora mi a haña e bèrdat i a aseptá e bèrdat i ta biba den e bèrdat? Sí, tur hende a un fair chance. Juist. Tur hende a un fair chance. Ke men di e echo ku nos ta plamá den hopi religion awe, Dios, Dios a trese solushon. E di tene ki sali fo'i Babilonia, so Babilonia ta e kai. El a hasi un yamada, e yamada ta ei. E yamada tin bai bira mas duidelik awor, mas urgente segun e tempu ta yega, mas énfasis segun e tempu ta yega, pero bo tin ku sali sí si bo ke salba. Korekto. Esa yamada ta bai bin na kada persona awe, individual, pa sali for di Babilonia. Awor, e ta bisa, pasobra e angel no por bai den. Bo koba, ta serios di koba, e angel no por ba. Bo koba, Dios tin ku saka for di e kondishon ei. Wak awor. Pues den Lukas un 35, e Spiritu Santu i e poder di Altísimo a sombra Maria. Asina Spiritu Santu tambe a hasi pa e iglesia trempan. Bo ta kòrda Hechosnan unu, kuater, unu, ocho, Keda den Jerusalèm, i boso lo risibí kiko? Poder. Poder ora Spiritu Santu baha riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Hudea, na Jerusalèm, Hudea, Samaria. Ta mi bisa korekto no? Judea, Jerusalem, Jerusalem, Judea, Samaria. Juist. Ok. E ta bisa i lo hasi den tempu di fin. Ok. Dus, awor nos a bai wak awor, kuantu bia of kuantu bia e angel a bisa Maria bo ta altamente favoresido. Nos wak den e teksto. So e teksto e e ta hopi importante pa nos para ketu Lucas un 28 ku 30. Nos wak. Ok, na Lucas un 28 e ta bisa, I ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, abo ku ta altamente faboresí, Señor ta ku bo. Versíkulo 30 ta bisa, I e angel a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña. grasia serka Dios. Ey, òf na ingles tambe ta usa e mesun ekspreshon well favored, dus ta e mesun altamente favoresí, pa kue e King James Version. Dus el a bis'é dos bia men ko. Nos a kòrda Génesis 41, 32? Nos lesa. Bo mira ku ora shelu ta mein, ta meine, ta meine goi. Oye, Génesis 41, 32. Génesis 41, 32 ta bisa nos, Nos ta 12 ruman hòmber, yunan di nos tata. Un no t'ei mas, i esun di mas chikitu ta serka nos tata awe na tera di Canaan. Mi ta lesa e teksto korekto? No, 41, mi a lesa 42, sorry mi ruman. Genesis 42 mi a lesa, mester Genesis 41, 32. Anto e ora ei si e ta bisa, i e soño a wòrdu ripití dos biaha pa Fárao, pasobra e kos ta stablesí dor di Dios i pronto Dios lo lag'é sosodé. Amèn. Amèn. Duidelijk. Korekto. Ku ora ta wòrdu hasi dos biaha, signifiká lo wòrdu stablesé dor di Dios. Amèn. Juist. Ke men un konfirmashon, asina e ta. E no ta otro. P'esei Hesus tambe bisa, Di bèrdat, di bèrdat. Mi ta bisa abo. Juist. Dos be. Ora, dos bia bèrdat i bèrdat e ku ta bis'é tambe. Dus, den otro palabra, e a wòrdu konfirmá ku en bèrdat Maria ta altamente favoresí. Awor Hesus tambe, na mas ku un okashon, nos a kòrda na e na e boutismo, el a bis'é tòg, Esaki ta mi. Yu stimá den kende mi tin goso. Anto ora el a bai riba e seru, tambe nan a tende mesun kos, Esaki ta mi yu stimá. Bo wak? Tremendo! Dikon dos bia? Bo wak? Pasobra riba testimonio di dos òf tres, manera ta bisa bo den Deuteronomio si mi ta era, riba testimonio di dos òf tres laga Kaso ta keda konfirmá. Juist, tremendo. Ok, dus e ora ei e ta bisa bo el a riba wòrdu ripití dos bia. Anto ora nos bai un rato den Proverbionan, nos bai den Proverbionan pa nos wak eigenlijk kiko e ta bisa nos den Proverbionan kapítulo tres. Wak den Proverbio ke ta bisa. Ok, te asina leu e ta kanando rumannan, e ta bayendo, rumannan ta na ta volge. Ok. Proverbio 3, versíkulo 1 te 3 nai, no? Of Sí. te 4? Ya, sí. Ok, ta bisa, Mi yu, no lubidá mi siñansa, ma laga bo kurason warda mi mandamentunan, pasobra dianan largu, bida largu i pas, nan lo agregá na bo. No laga miserikòrdia i bèrdat bandoná bo, mara nan rònt di bo garganta, skirbi nan riba tabla di bo kurason. Asina lo bo haña grasia i aprobashon den bista di Dios i hende. Amèn. Mira esei, mi ruman. A mir'é, dus lubidá mi señansa di bisa bo. Warda mi mandamentunan. Ok? Anto ora sigui wak aki nan ta bisa bo, no bandoná nan. Ok? Mara nan na bo garganta. Wak e, e, anto asina lo bo haña grasia. Of di otro palabra, asina lo mi yama bo kon altamente favoresí. Nos a mira e kondishon awor, mi ruman Regis. Un ta gewoon pasó ta Maria, pasó laña leuk. Ah, Maria, ah, Virgen, un leukheid e kos ta. No, Maria tabata meet e kondishon. Ta p'esei e por a baha den dje. Poko manera, hopi bia wak, hopi tempu, nos un para ketu riba e koki. Eso semper nos a les tende dje historia Maria etcetera pero nunca nos a para ketu cu Maria a a a laga nos bisa e tabata den un condicion pa por a ricibi Cristo of por a por a duna luz e ora na Jesus worde sombra door di Spiritu Santo hopi tempo. I pa Dios por a us'é, no? Pasobra e ta un instrumento. Ya. E ta un instrumento, mesun kos ku tur e otro muhénan bíbliko, ku tur e otro hòmbernan tabata un instrumento den man di Dios, Maria tambe, pero nògmals, manera bo a adres'é, Steven, e tabata den un kondishon pa e por a risibí e poder di Spiritu Santu. Korekto. Juist. I kada ken segun su yamada, pasobra Juan no por a duna lus na niun hende, pero sí e por a prepará e kaminda sí. Juist. Te men Juan tambe tabata den meun kondishon, e den su su mishon. Un otro mishon, korekto. Otro mishon, pero den e kondishon si ku Maria ta den. Juist. Wak e, ta ken ku ta por prepará e kaminda tampoko. Ok. Dus e ta bisa, pues Maria tabata un ku ta wara e mandamentunan di Dios, p'esei el a wòrdu yamá kon altamente faboresí. P'esei ora ku e angel baha den Revelashon diesocho un manera sa ku e hoy, e ta baha riba esnan ku tin e karakter aki. Kore, awor Steven, ora promé ku bo bo bai mas leu, mi ke bin bèk aki na un ratu pasobra wak, si bo mira tur kaminda ku Beibel menshoná ku hende haña grasia den bista di Dios, e ta konektá ku obedensia. Tur kaminda ku e paresé for di e buki di Génesis, bo a kabi ku e un klave awor ei, pasobra Noe kana ku Dios, sor bo bai wak den e konteksto di Enok, Enok a kana ku Dios i Dios a tum'é, pero e buki di Hebreo ta bisa nos klaramente ku Enok tabata tin un fe ku ta obra. Anto fe ku ta obra ta obedensia pa medio di amor i e e e kreensia, e konfiansa, e dependensia totalmente riba Hesus. Ke men di nos no por bisa ku grasia ta tapa kos òf ta tapa desobedensia ku ku di e manera mi ta sigui biba den mi desobedensia, sigui bebe den mi piká paso mi ta salbá pa medio di grasia. No, grasia Semper si bo wak riba e liña bíbliko, ta konektá ku obedensia. Maria a haña grasia den bista di Dios paso nògmals Maria tabata den kiko kua kondishon? Maria tabata un muher ku tata kana ku Hesus, e tata kana ku Dios. Noe, p'e por haña grasia den generashon perverso ke tabata tai, le tabata tambe koke impionan? No, e ta ta kana ku Dios. Beibel ta bisa bo, Enok a kana ku Dios pasobra e ta Enok ta ta obedesé Dios. No p'e salba. Puramente pa amor. Juist, juist. Anto inspirashon ta pone wak. E kos aki ta asina bunita no, ku ora bo studia e bida di Enok aki, anto riba e parti di kana ku Dios aki atrobe, e ta bisa bo ku e mente di Enok tabata ta konstantemente den shelu. Bo sa kiko e ta nifiká? Ke men wak, ounke ku mi ta bibando riba un mundu impio, pero e kosnan dje mundu mi no ta strom ku nan mei, sino ku mi mente, mi bida, mi pashon, tur kos ta riba e reino selestial. Tremendo. Bo wak e? Anto wak, ta esei ta esei ta e yamada di Dios pa nos kada un awe, mi rumannan stimá. P'esei Pablo a pone bon kla den Kolosense tres, un i dos, el a bisa, Pone boso mente riba e kosnan selestial. Pasobra Pablo konosé e kos ei. E tambe un momento dado ku el a kombertí su pashon, su bida, tabata Mateo seis 33, e reino di Dios promé, e reino di Dios promé, ganansia di alma, prediká evangelio, repentimentu, kombershon, boutismo. Ke men, e koita a bira su lifestyle. Juist, juist, juist. Bo wak aki ke men, anto einanan Dios ke pa ami i abo, mi rumannan stimá, Nos ta e yunan ku Dios ta bisa, Esaki ta mi yu stimá den kende mi tin goso. Esaki ta un altamente faboresí. Ba mira mi sirbidó tal i tal. E kos ei shelu ke deklará di mi ku bo den e generashon perverso ku nos ta biba aki. Ok, ok. Awor, ya, bo por haña bo ku un pregunta ei ora mi ruman Argenio. Si hende bisa bo sí, pero Maria haña grasia, pero kon por ta e tabata den e kondishon ei te men altamente favoresí, anto esei a buta kel haña grasia. Òf mihó bisa, lesando Proverbio tres, kon e por a warda e mandamentunan, mara nan. Manera un tulband, kon e por hasi tur eseinan, anto despues haña grasia? Tin hende bisa, no, pero grasia no ta promé, òf grasia no ta gewoon pa mi kana drenta, pasobra mi no meresé. Pero ora bo wak bon, mi rumannan, e grasia, bo a bisa hoy por ehèmpel obedensia, ok, pero e grasia ora bo wak ku Cristo ta yama nos, ora bo ta yama nos, malu manera nos ta, pero ora ku nos bin serka dje nos un por keda malu, òf altans e ta duna nos poder awor pa vense malu, e ta duna nos poder pa bira yu, pa komo manera e ora e ta duna nos di su grasia. Ke men di otro palabra mi ruman Argenis pasobra mi a kohe ora mi a hasi pregunta dikon e no ta menshona ke pueblo a haña grasia sino algun hende aki a haña individual. Ja. Bo mira? Pasobra no ta pasobra ta pueblo, nin ta pasobra ta profesá, ta pasobra bo a aseptá realmente Cristo i E gobernando bo bida, E ta na bo e poder awor. Juist. Ta yu, anto e yu ei ku bo ta awor, e ta na bo grasia. Anto e grasia aki ta kana den obedensia. Mira, e grasia no ta gewoon, ya, free for all, no. E ta pa obedensia. E ko ku bo no por ei, Dios ta besi awor den bo. E ta nabe power pa hasi loke bo no ta por. Amen, asina mes. Wowo por kana den obedensia di grasia. Esei ta e grasia, pordon di piká, kana den obedensia. Manera el a bisa e muhé, Bai i no peka mas. Kon difísil! E muhé ta den shete demoño den dje. E no tabata por a biba e bida ei di obedensia. Riba su mes. E no por. Pero wak e sekuensia, no? Hesus ta saka e shete demoño. Ta bisa bo den spiritu di profesia, Maria por a tende shete bia Hesus reprendé e demoñonan ei. Shete bia. Anto el a wòrdu liberá. Anto ora ku Dios a saka e demoño, anto e ora e palabranan ta bisa, Oké, ami lo no kondená bo. Anto e ora e ta bisa, Bai i no peka mas. Bo a ke e ta make sense. Pasobra si mi libra bo, awor ta na mi poder pa no biba mas den e bida ku mi tabata biba. Pasobra e shetenan ta bin bek. Anto shete mas pió ku esan ku bai. Ta men ta kuminí mi, ta kuminí Maria, kana di obedensia. Bo a ke? Tin ke bai bek no. Ok, tremendo. Ke men nos a mira yori mi rumannan stima, ku e grasia ta kompañá ku obedensia. Tanten ku mi ta di obedensia, grasia t'ei. Korekto. Anto wak, e grasia, e grasia aki tambe mi rumannan, ta Loke ku ta e e e fabor eigenlijk miserikordioso di Dios ku e ta duna e pekador. Juist. Ke pasobra ami ku bo no meresé, No. pero puramente Dios den su miserikordia e ta mustra mi su grasia. Juist. Pasobra mi ta un pekador, mi por para den su presensia sin e hustisia di Cristo. No ta bai. No ta bai. Juist. Juist. Bon manera, anto pa einan bo ta bay mira ku den e e generashon di Noe, kòrda bon, Dios ta deramando su ira den e mundu antideluviano. Deramando su ira den e mundu anti antideluviano, grasia, miserikòrdia di Dios ta paresé riba e famia aki. Bo no ta nifiká ku e otro hendenan ei, ku e otro famianan ei, Dios no a mustra nan grasia i miserikòrdia, klaro, pero nan momentu, laga nos bisa, e porta di grasia pa nan a sera dor ku nan no a risibí e grasia di Dios. Nan no tabata ke e grasia di Dios, nan no tabata ke e miserikòrdia di Dios i nan a rechasá esei. I ta eksaktamente loke ta pasa promé ku Hesus bin. Korekto, ke men grasia ta available pa tur hende. E ta ei, e ta disponibel. Dios ta ei, e ke duna bo, e ke duna mi. Pero atrobe mi ta meet, mi ke meet e kondishon pa mi por risibié. Pasobra Dios no por duna hende grasia ku ta kana den desobedensia. Grasia pa kiko? Pa bo pa pa bo mal usa su nòmber? Grasia pa bo bai pèrdí? No. P'esei ta bisa bo, ami, wak, ami lo si bo limpi, bin pa nos rasoná. Ora bo bin Hesus ta drecha ko den kos, den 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 nos. Bo a kende ta duna bo su grasia. Mire, awor aki mi ta kana ku bo pa pa prepara bo pa salbashon. Ok, dus awor, papiando tur esaki, mientras nos ta obedesiendo Dios su mandamentunan pa medio di grasia, Dios ta mustra nos su fabor. Anto den kiko e ta mustra nos su fabor? Laga nos skohe Proverbionan diesnuebe, versíkulo dos. Nos wak kon aki tur ta konektá na otro. Ok, anto tin bes nos ke separá nan, pero e no ta bai si bo separá nan. No, Ok, e no ta bai. No, no, nos ta kohe evangelio kambia su model, anto e ta sirbi mas. Ta p'esei, wak ke ta bisa bo? Kua ta e fabor ku Dios ke duna nos? Proverbio diesnuebe kuantu? 12. 19, 12. E ta bisa, Furia di un rei ta manera e gruñamentu di leon, ma su grasia ta manera serena riba yerba. Bo mira? E grasia ta manera serena riba yerba. Ke men eigel Dios den su grasia, den su bondat, den su amor, den su misericordia, ke duna nos lo mehor. Pasobra bo ta kòrda ke el a bisa den, mi ta kòrda wak e versíkulo for e kabes, e di kuantu mas, e di bisa asta e tatanan ku ta malbado sa di duna loke ta bon ora nan yunan pidié. So ora nan pidié pan, Lucas 11. Juist, e ta duna piedra ora pidi pan, anto e ta bisa kuantu mas boso Tata Selestial sa di duna loke ta bon esnan ku pidié. Juist, Lucas Kuantu 11. mas, juist, kuantu mas e ke duna nos di su Spiritu Santu. Juist. Te men den su grasia loke Dios ta deramá, segun Proverbionan 19 12, e grasia di e rei. Ok? Ta manera gruñamentu di leon, ma su grasia ta manera serena riba yerba. Serena, promé yobida, di dos yobida. Ban wak, Proverbionan 16, versíkulo 5. Wak, den grasia bo ta haña yobida aki. Proverbio 16, 15, Dios ta ekipá nos. E ta bisa nos, Den e lus riba kara di rei tin bida, i su grasia ta manera un nubia di awaseru di primavera. Amen. Amen. Promé i último. Mira, den grasia bo ta haña koki, mi ruman James. Segun nos ta kana, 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 kana den obediencia, sta Enoch, ha, Noé, tur e otronan, nos ta bay haña e gracia aki. E gracia aki ta culmina finalmente den kiko? Den e ultimo yobida. Amen. Esei e dose palabra, Noé tabata kana ku Dios. Un ta den un tiro el haña tur kos, pero segun ku e ta kana, e ta dal stap, e ta bai, e ta bai, e ta bai, Dios a dun'é un pida aki. E ta bai, e ta bai, e ta sigui krese. Segun ku e ta kana, e ta krese, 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 tap Dios ta dun'é su último yobida. Wak? Pero ta den e kaminata e kos ta tuma lugá. Ok. Dus e ora ei Dios ta mustra su fabor na su pueblo dor di duna tantu e promé yobida i den lat e último yobida. Pues, ora nos wak bon, Maria, bo ta kòrda kuantu be e angel a bis'é bo ta altamente faboresé? Nos a lesa dos bia. Dikon dos? Pasobra bo tin e promé, ok, promé grasia, tòg? Promé yobida, e di dos grasia, último yobida, dòbel porshon di Spiritu Santu. Amen. Bo mira, dus Maria a risibí dòbel porshon di Spiritu Santu. Wak, e Beibel ta di line up. Bo mira, e ta nèchi riba liña. Mene Isaías 28 dies ta bisa, Òrdu riba òrdu, liña riba liña. Bo ta ñe aki, bo ta ñe aya. Ok, ta un mensahe, un palabra, un bèrdat tin ku ta forma nos òf prepará nos pa Hesus su segundo binida. Masha bunita e kos ta. Ok, dus awor nos haña sa, Maria haña grasia dos bia den e mesun kapítulo unu di Lukas, dòbel porshon di spiritu santu. Dus e ta bisa awor, kiko Maria a yama su mes ora e angel a dun'é e notisia aki? El a kana broma, kila a bisa? El a bira un koi broma awor, kila a bisa den Lukas un 38? Wak ke ta bis'é? Si grasia ta hasi, wak ki grasia ta hasi. Lukas un 38. Ok, ta bisa nos, I Maria a bisa, Ata e sirbidó di Señor, laga sosodé ku mi segun bo palabra. I e angel a kita bai lag'é. Ok, ke el a bira? Sirbidó di Señor. Sirbidó. Bo a ke? Ke men el a baha kompletu, humildemente el a bira su sirbidó. Kiko mi tin ku hasi? Manda mi. Esei e ta bisa den otro palabra. Lei wak si mi ta ñe tambe. Lei wak. Si, so 38 mes e ta bisa, Laga sosodé ku mi segun bo palabra. Den otro palabra, obedensia. Amen. Oke, ok, laga nos kohe Hechosnan dos. Mi ta kere ya, nos ta wak si nos por yega, si no nos ta kohe otro bia. Hechos dos. Nos wak Hechos dos, versíkulo diesshete i diesocho. Shete diesocho. E ta bisa, I lo sosodé den e último dianan, Dios ta bisa, ku lo mi basha di mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hòmbernan i boso yu muhénan lo profetisá, i boso hóbennan lo mira vishonnan, i boso ansianonan lo soña soñonan. Sí. Hecho. Maki te fede. Hechos dos. Ke men, ok. Dus, de otro palabra, nan lo profetisá, Spiritu Santu lo ba. No ta berat? Anto wak ta kon masha grandi me koi dar gees. Ta koko Dios ta besi den su pueblo, nte koko nos ta mirando aki. Ta gewoon ne bini iglesia sinta lanta bai, ta kon masha masha grandi me ta sosode. Nos ta mira avalancha di alma bini aden. Sowiso tin mayoria ta bai perdí, pero pa pa e minoria mes, nos no mira minoria ainda. E minoria mes ta hopi. So Bijbel bisa bo, e esnan ku ta bai salbá ta manera santu di laman. Inkontable. Nos mira e ku e bini aden. Argeños, den último tempu. Anto e sermon ku nos a prediká ku un hende ta keda duda duda, despues un den valei di desishon, mira aki ta sermon kargá ku Spiritu Santu. E hendenan ta bisa mesora, Kiko nos tin ku hasi, rumannan? Bo ta ei, Steven? Bake, anto e den e ku e konmové e nan ke te den profundidat di nan ser. Spiritu Santu konvensé, no ta Pedro, Spiritu Santu a konvensé e nan ke te den. Juist. Bake ta un kos asini, mas o menos nos por djis pens'é un tiki asini, lo bai tuma loga. Nos no mir'é ainda, pero nos por maginá nos si. Ok, Lucas un 48. Bai bek Lucas. Juist. Lucas 1, 48. Lucas 1, 48 ta bisa pasobra el a mira e estado humilde di su sirbiente. Pasobra mira, for di awor tur generashon lo yama mi bendishoná. Mire, ke men ki estado, wak e palabra bo, el a mira e estado. E kondishon di su sirbidó keda ta humilde. Juist. Wak, wak, eigenlijk tiki tiki kon Bijbel ta amplia e karakter di Maria. Pa nos mira dikon of kon bin e por a risibié. Ey, pero bon notisia ta ku den e último dia Dios lo, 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 manera mi a resa hoy den Hechosnan dos diesshete, ku tin algu ku Dios ke hasi den nos, si, no ta Maria so, e por ta ami ku bo tambe. Asina mes, ruman. Juist. E ta bisa yo riba e spiritu ta baha riba Maria i no riba dje so, sino riba e sirbidónan, sobrá sirbidónan. Pues den Pentekostes, nos ta kòrda tambe, Spiritu Santu a baha, e ta bisa Maria tambe tabata den aposento alto. Pero en baha riba Maria so, el a baha riba e apòstelnan tambe. Ta p'esei Pedro a bisa, Esaki ta e promesa pa boso i boso yunan, i pa tur ku ta leu. No a ke? Ta un promesa ku ke baha riba nos, pero e kondishon, mi ta mite, e ta bisa, Kiko bo ta bisa awe? E ta bisa, Hasi mi, òf ki nos tin ku bisa awe? Hasi mi bo sirbidó. Dus e ta bisa, un di e angel a baha bai tur e dos bianan. E ta bisa el a bai serka Elisabet, kaba el a bai serka Maria. Elisabet a duna lus na Juan, Maria na Hesus. Juan ta prepará e kaminda, Hesus ta drenta pa redimí. Un hopi bunita e plan di salbashon aki. Ta ora bo studia e koki mi ruman Argenis, bo ta bisa, oh, e koki ta bibu. E fe ku mi tin aki no ta un fe morto, ta un fe bibu. Ta hopi kos sosodé den pasado. Awor aki nos ta druk bezig ku trabou, druk bezig ku kiko, druk, nos no ta mira e ko. Pero hende aki ta dediká na e ko, nan a mir'é. Tin ora mi ta pensa riba e ko, mi bisa, Señor tene misericordia di nos. Pasobra tin ora nos ta leu fe, leu fe, leu fe skela. Leu fe dje plan di salvacion den enteramente un otro ko. Por bisa e haciendo do tre ko pa Dios, si, pero tog e mente ta leu an. Nice. Sa ki bo ta pensa dje pidi an? No, pero ta asina e ta, Steven. Asina e ta. Anto i nan bek nos ta bolbe bin riba Colosense 3 i i Enoch atrobe ku unda nos mente ta. Ya. E ta e ta hasi mi rekordá riba e kampaña ku nos ta tin último, kaminda ku e salmista ta bisa tòg ku e kaminda di Dios ta den e santuario i unda ami ku rumannan su mente mester ta awe, den e santuario. Te bèrdat? Ke men di wak, e mundu ta drùk riba su mes kaba. Anto e enemigu Su, su, su artimaña principal ta bombardeá nos cu asina tantu cos cu nos no tin tempu pa nos por concentrá riba e cosnan eterno. Juist. Anto ora nos ta bezig cu cas, nos ta bezig cu cariera, ano cu auto nobo, ano cu cas nobo, ano cu paña, ano cu esaki, ano cu gym, cu torno, cu bolbe, anto nos no ta pasando suficiente tempu cu Dios Di manera ku nos mente ta konektá ku shelu pa nos por komprondé den ki tempu nos ta bibando, pa nos por ta prepará pa Hesus su binida. E enemigu sa e koi, pero ku Dios yuda nos i ku Dios duna nos e mesun grasia ku el a duna Maria aki, ku e duna nos e mesun grasia ku el a duna Noe den e tempu impio ku Noe tabata biba. Abo bo ta kòrda, bo ta kòrda si, mi sa si bo sa e sita ki awor ta dal den mi mente, mi tin ku busk'é pa mi, di bo dal den dje mand'é pa mi, ta mi ta bai busk'é, pero ta bisa bo den e sita ku den e ultimo tempu diabel lo ofresé hende trabou. Mi sa si, mi sa si bo a kere esei. Mi ke sa, mi ke sa, mi no sa ku ta den Hechos tan de los Apóstoles e ta. Of ta den Conflicto de los Siglos. Pero e ta, e ta den un dje bukinan sí. Sí, e ta ofresé trabou, oumento di salario, promoshon. Tur e konan e diabel ta bai ofresé hende. Anto e hende ta kere ku, ah no, bon, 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 ta trabou, no, ta upgrade, kiko, tòru bol, kaminda diabel tin kambia hende, pasobra e sa ku su kabe e e oumento di sèn, salario subi, ta mi ta shèf. Dus e hende ta kere den e koe ta bai sin sa. Anto tin bia hende ta kere ta Dios mes ta orando nan. Juist. Si, si, claro no. Paso, ya, ta bendicion ta di bin di Dios, toch? Nada tu ko malo ta diabel, tu ko bon, di nos a parecer, ta Dios. Bo manera, pero e tambe ta bin como un cu ta traha na favor di hende. Juist. Ke men, nos tin paga masha tino mes ne ku e bèrdat. Boso tur e konai ta pasa bai. Bo ta kòrda ki Hesus a bisa Maria a Marta. E di asin ki Marta, Marta, poko kos ta importante. Mire, i Maria skohe su mihó. Pasa tempu na e pianan di Kristu Hesus. Juist, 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 juist. Bon, Maria tabata, Marta tabata traha su kop Hesus meno. A traha un Johnny Cake pa Hesus mes e ta bezig kuné den kushini, pero Maria skohe lo mehor. Wak awor, Galatio kuater kuater ta bisa, Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu nansí di un muhé nansí bou di lei, pa e por redimí esnan ku ta bou di lei, pa nos por risibí e adopshon komo yu. Ke men di ora ku plenitut di tempu yega. Anto mi pregunta ta e ora mi ruman Argenis, ora ku plenitut ku nos no sa awoki, ki ora e plenitut a hala sera, e tempu final ta drenta. Anto e ora ei, Dios òf Hesus biniendo awor, kiko lo mi hasi? Kua ta e kondishon ku lo mi ta den dje n'e momentu ei? Mi ta kere nos tin un par di koma di kòfer, pero nos por lag'é pa next time. I nos ta sera den e kuadro aki di Galatio kuater kuater ku bunita teksto pa nos meditá, klousurá riba dje, ora ku e plenitut di tempu a yega. Anto, pa mi tòg ku e un teksto ku ta sera huntu kuné, pa nos sera e yamada Hebreo nuebe. Hebreo nuebe. E ta bisa bo algu hopi importante. Hebreo, mi sa si bo por dale pa nos, mi ruman James. Hebreo nuebe kuantu? Bintishete, bintiocho. Hebreo nuebe, bintishete, bintiocho. I meskos ku hende ta destiná pa muri un bia so i despues di esaki ta bin huisio, asina Kristu tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Ma ora ku e di dos plenitut di tempu yega, Hesus no ta bai bin pa kana aki bou, ya bo ta pordoná kiko, grasia, etsetera. No, no, no. E ta bin pa buska esnan ku a sper'é, ku ta sper'é. I e pregunta awe ta, Mi kondishon ta un ku ta sper'é? Esei ta un pregunta ku ta konta pa mi mes, pa mi meditá riba dje. So nos a papia hoy di e kariera manera bo a papia di dje hoy, hopi kos pa kita nos mente. Anto den e kondishon mi no por ta sperando. Wak e plenitut di tempu ta bai yega riba mi. Kua ta e kondishon ku mi ta den dje? Mi tin un kondishon ku ta sper'é? Mi ta bon prepará? Lukas un djeshete, pa Hesus su binida. Mi ta un bírgen. Mi ta un bírgen. Nan ta bai bèk na Revelashon djeskuater. Mi ta un bírgen. Un bírgen, mi ta mal wòrdu apartá. Mi ta sensibel pa e bos di e Spiritu Santu. Bírgen pasobra mi a apartá mi mes. Ok. Kiko mi ta awenochi? Nos ta bai resa awenochi. Si tur rumannan tin petishon di orashon i bo ta bisa, Señor, mi no ta un bírgen, pero mi ke ta hasi. Ok, shelu tin e poder pa hasi nos bírgen. Ok, bírgen den sentido ku nos ta kana awor di obedensia i no mas segun karni, segun spiritu awor. Ok, tin rumannan ku ta bisa, Señor, hasi mi bírgen. Bírgen spiritual. Mi tambe ke ta. Apartá i kompletamente entregá. Juist. Preparando p'e matrimonio di e Lamchi. Amen. Esei ta loke ku ami ke ta awe. Amen, amen. E no por haña mi den otro kondishon, si no ta kasa ku mi. Si no ta kasa ku nos, e tin ku haña mi bírgen. P'esei awenochi nos ta bai clausura. Tin mas ruman ku ta bisa resa pa mi, pa Dios por haña nos den e kondishon aki. E matrimonio ta bai wòrdu konsumí un dje dianan den futuro aki serkano, pero e tin ku haña nos den e kondishon ku Maria tabata den. Amen. Nos ta bai resa. Nos ta bai resa. Nos baha nos kabes. Tata di amor, awenochi nos a bin, nos a studia, nos a mira e kondishon ku Maria tabata den pa e por a duna lus, wòrdu sobrá na dor di Spiritu Santu, wòrdu yamá dos bia altamente favoresí. Spiritu Santu ta baha riba dje ku poder, e ta sombra Maria i Maria despues di nuebe luna ta duna lus na e Salbador di mundu. I e Salbador di mundu a krese, bira grandi, muri, resusitá, subi na man drechi i i yega serka bo, o Tata. Pero finalmente el a hasi un promesa den Juan dieskuater, versíkulo un te ku tres. Ku e mesun forma, den Hechosnan un e ta bisa, e mesun forma e angel ta bisa ku el a bai, lo e bolbe. Ta kas el a bai prepará, un kaminda pa e van nos òp, un kaminda pa nos por ta kuné. I p'esei, Señor, e binida di Hesus ta serka. Pero nos ke gradisí bo, Señor, ku bo no a bula bini, sino bo ke prepará nos promé. Amen. Pasobra bo di ta pasenshi bo tin pa nos yega na arepentimentu. N ta tarda ba tarda, mi sa bo palabra, dos Pedro kapítulo tres ta bis'é, ta pasenshi bo tin pa nos por yega na arepentimentu. Señor, hiba nos, bo kariño i amor hiba nos na arepentimentu, Tata. I asina, Señor, nos por wòrdu hañá bírgennan den un mundu malbado aki, Señor, pero prepará pa topa e esposo ku ta Kristu Hesus, bahando, buskando su esposa ku ta bo pueblo, pa biba ku bo pa eternidat. Danki, Señor. Benshoná kada persona awenochi ku a bisa nan tambe ke ta un bírgen ku maden. Nos ke ta un bírgen, Señor. Mantené nos asina. Duna nos bo grasia i e yobida trempan i yobida lat nos ta pidi, Tata, den nomber di Cristo Jesus. Amen. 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 Amen, amen. Danki pa e orashon, Steven. Danki pa e les. Tremendo les. Tremendo tema ku mi ta kere ta pone nos reflekshoná awe para ketu. Dios a mustra nos kada un nos propio kondishon. I mi ta kere manera Beibel ta bisa nos klaramente den e promé kapítulo di Lukas ku Maria a wòrdu konsiderá un muhé humilde. E tabata ta den un kondishon di humildat. Anto e buki di Pablo ta bisa nos ku ta e aktitut ei Dios ke pa tin den nos, e mesun aktitut ku tabata tin den Hesus. Anto esei ta mi tambe su petishon, pa tin e aktitut di Kristu den mi i mi famia i mi rumannan. Bueno, mi no sa ku nos tin hopi tempu pa pregunta, pero nos ta bai wak si tin algun pregunta òf ku tin remarke ku e rumannan ke hasi esaki. Nos ta bai habri e espasio e ora ei pa e preguntanan i pa remarke si tin. Tin rumannan ku ta tin pregunta riba e tema presentá òf un remarke, observashon? Ruman, ta kere ta ruman Saluna. Sí, buenochi rumannan tur. Buenochi Feliz ruman. Sabat. Feliz Um, Sabat. mi ta tin un pregunta, pero of no directamente un pregunta, pero si por a splica un tiki mas, por ta mi atende, por ta mi no a comprende bon. En cuanto di e gracia, mi kier sa wordo bisa cu e gracia ta pa esunnan cu ta cana den obedencia of algo asina, of mi a comprende robes? No. Loke ku Ama menshoná tabata ta ku ora nos wak bon e kamindanan ku Beibel ta bisa, lokenan ku nos a sita awe anto, nos a kue Génesis seis, nos a kue diferente teksto, anto mi a bisa ku semper si bo wak bon e ta konektá ku obedensia. Kana ku Dios ta nifiká obedesé Dios. De bèrdat? Esei ta loke mi a bisa, bro. Ok. Esei ta e parti ku, ya, den e parti ku boso ta splika mi ta komprondé, pero awor esun ku ta den desobedensia tambe ta haña grasia, tòg? Klaro. Ok, ok. No, e ta Klaro. komprendibel. Tur hendenan ku haña grasia ta pekador. Tur. Tur ku haña grasia. Daniel ta ta pekador, Noe ta ta pekador, Juan Bautista ta ta pekador, tur ta ta pekador. Nan haña grasia promé ku nan a pensa pa obedesé Dios. Pero el, el, pa, pa mi por splika mi mes bon, paso nos ta, nos ta tratando un konteksto, no bèrdat? Ya, ya, esei mi a E komprendé, sí. konteksto ei, m'a menshoná, tur e tèkstnan ku nos a kue, m'a menshoná, por, por ehèmpel, e buki di Proverbio. Ora nos bai bèk na e buki di Proverbio, bo ta mira ku Salomon ta bisa, Warda e mandamentunan di Dios. Anto e ta bisa, dor di hasi esaki ta nifiká bo no ta bai hasié pa bo salba, pasobra nos no por salba wardando nada. Nos ta pèrdí kaba. No ta bèrdat? Anto e ta den e konteksto di kana, Maria kana ku Dios, Enok a kana ku Dios, Elias a kana ku Dios, Noe a kana ku Dios. E pueblo final aki tambe ta kana ku Dios. Awor, e pueblo aki, e e pueblo final aki, a mayoria di nan ta bibando den obedensia. Ja. Aktualmente, ta venera Maria, ta hasi tur e tipo di konai, por ehèmpel, a ku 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 adorá santu ku tur konai, nan no sa i nan ta den nan ignoransia, pero e grasia di Dios ta alkansá nan tambe, i ora Ja. nan aseptá e mensahe, Nan ta bai wòrdu seyá den e bèrdat. Esei ta e Ja, ja. nos a splik'é den dje. Mhm. No, e ta komprendibel, e ta komprendibel. Te esei Bo so mi wak, keda puntra. sí, si bo wak bon eigenlijk tambe, wak hopi be kiko um, ta pone hopi hende brua. Um, nan, of hopi bia nos a wak gracia como un kos. Mhm. Bo komprende? Dus un gewoon gracia, un bia kla, bam. Pero no, bo tin e gracia ku den e sentido kaminda den den Romano sinku e bisa ku kaminda piká abundá e grasia ta sobreabundá. Dus eigenlijk Dios su man, nos bo wak e grasia ei, ta Dios su man ku ta bezig ta reach out pa salba tur. Bo komprende? Den e sentido ei. Pero ora bo drenta den Hesus, ora bo aseptá Hesus, Bo ta haña tambe e loke nos ta yama e grasia ku ta yuda bo vense. Oké. Dus bo no tin, laat mi kue un forma mas fásil bisa, un ta un tipo bo tin. Bo a komprende? Mesun kos, si mi por kue por ehèmpel hustifikashon, bo ta haña e hustisia imputá, pero no ta e hustisia imputá, that's it. Ki ta ki bo daña tur dia despues? Hustisia impartí. Bo a mira dus Dios ta keda duna bo, keda duna bo. Esei mes hermana White ta pone ku nos tin ku hasi orashon tur dia pa un boutismo dje Spiritu Santu. Korekto, kontinuo. Kontinuo. Bo a manda e sakrifisio tabata tuma lugá kontinuo, kontinuo. P'esei Pablo ta bisa, Ami ta muri tur dia. Correcto. Un kos kontinuo. Anto e grasia ei, nos no ta referí na, la mi no referí awor na e promé, la mi yam'é awor aki promé grasia, di dos grasia, grasia vensedor, ta esun ku Dios ta keda na mi. Mi ta bisa, Señor, e e e tentashon a bini aki, yuda mi vense, Señor, no laga mi kai den tentashon, manera nos Tata ta bisa den Mateo seis, ah, no laga mi kai den tentashon, Dus bo ta keda pidi, Dios ta keda duna bo, keda duna bo, pa bo kana e kaminda no, pa bo kana obedensia no, ta pa bo vense. Anto, esei ta algu otro, anto p'esei nos a bisa bo, ei, den obedensia bo daña e koi. Korekto. Pasobra wak, si. Mi sa Ah, m'a comprende, m'a comprende, sí, m'a comprende, sí, um, Argenis a splica, m'a comprende den e contexto que ta dunando awor aki e Bijbeltekstnan ke eseinan tur, den e parti di gracia di den obedencia, m'a comprende sí. Ya, i brother sa dikon pasobra awendia e asuntu di gracia aki el a bira asina konosí ku nos ta kue hasi e gracia un gracia barata. El a perde su prijs. De verdad? Anto, Ja. einana nos ta bai usa e palabra gracia pa nos sigui biba den nos bida di piká, keriendo ku Hesus lo bin salba nos dor di su gracia den nos piká. Ruman como ne, anto Sí, sí. e nanan e asunto ta e nan nos tin ku komprende ta di ki gracia Bijbel ta papia di Genesis te Revelashon. Nta bera? Por ehempel, mi ta duna un tekst, un tekst simpel pa nos por komprende kiko gracia ta atrobe den mesun konteksto aki ku ta konektá ku obedensia semper. Semper tabata asina. Wak, nunka e e mundu kristian efo ta bisa ku nos ta robesos, nos ta keda pegá den tempu, anto ku den Oude Testament hendenan tabata salba dor di kumpli ku e lei. Nunka tabata asina. Niun hende no por bai salbá dor di kumplimentu ku lei. Nunka tabata asina. Nos ta wòrdu salbá dor di nos grasia i fe den e Salbador primintí, ku ta Kristu Hesus. No ta bèrdat? Pero ora ku e grasia aki a paresé tantu den Oude Testament fo'i den Eden i den transkurso di di humanidat te ora ku e Mesias a bin nanse, e grasia ta keda mustra nos algu. Anto e algu ku e grasia aki ta mustra nos ta loke ku e buki di Tito ta menshoná. Tito kapítulo dos, versíkulo diesun te dieskuater ta bisa asina aki, Pasobra e grasia di Dios a paresé tresiendo salbashon na tur hende. E grasia di Dios, ku Dios ke salba tur ser humano riba e mundu aki. Ora ke paresé, kiko e grasia tin ku siña ami ku bo? Ke tin ku mustra ami? Unda e tin ku hiba nos? Beibel ta kontest'é, versíkulo diesdos, Siñando nos pa renunsiá impiedat i deseonan mundano i pa biba huisioso, hustu i santu den e siglo presente, wardando riba e speransa bendishoná i e aparishon di e gloria di nos gran Dios i Salbador Kristu Hesus, kende a duna su mes pa nos pa e por redimí nos di tur inikidat i purifiká pa su mes un pueblo, ta bolbe bin dilanti atrobe, un pueblo pekuliar ku zelo den hasimentu di bon obra. Akinan nos ta bolbe bai na Lukas unu atrobe. Juist, juist. Ma mene Pablo bisa den Romano tres i Romano seis, nos no ta anulá lei pa motibu di grasia. Al kontrario, Ta keda stablesí. Stablesé lei. Pasobra ta wou e lei haña su balor den mi bida i ta awor mi por warda e mandamentu, pasobra awor mi haña grasia, awor mi tin e poder, awor mi tin Dios a hasi mi yu, oné? Anto awor mi por kana, pasobra esun ku a bisa mi, el a aseptá mi, e ta duna mi e poder awor pa kana den obedensia. Awa e kos ta masha bunita mes ora nos wak e manera nos ta kue Lukas un djeshete, ku e ta forma un pueblo bon prepará pa Señor. Andy, un ta kiko ta di pueblo e ta bin trese. P'esei Pedro a bisa, nos ta un rasa skohí, un nashon santu, un pueblo pekuliar, ke men ariba tur, un ku no ta kana, manera Pedro ta bisa, den skuridat, pero sino den lus. Ta p'esei, nunka e grasia por hiba nos nan biba un bida nonchalant of den desobedencia. Nunca. Nunca. Nos a comprende evangelio robes ey, no evangelio dje Bijbel. Ruman Ana? Sí, ami kier a comparti un parti hopi bunita, anto pa colmo awe mi a a a scribié. Anto nos ta mira kinanan tambe cu Loke ku si nos ta kere ku obedensia ta fruta di fe, Galatianan sinku seis, i nos ta kere ku obedensia na tur e mandamentunan, esei ta e resultado di e grasia salbador di Kristu, un Juan dos, kuater te seis, Revelashon dieskuater, diesdos. Nos ta kere ku solamente den Kristu nos por obedesé Dios. Ke mendi ta asina nos mester bisa tambe, nos ta salbá pa medio di grasia i obedensia pa medio di fe. Amen. Romanos seis, diesinku i dieseis, un Juan tres, bintidos. Ke men si un hende ta siña kontrali di esaki, e ta siñando un evangelio falsu, modifiká i adulterá. Men si ta bon pa nos sa ku nos ta salbá pa medio di e grasia i e fe ku nos tin den Hesus. Amen. Amen. Te mi quiero compartir. Amen. Danki, Ana. P'esei. Mm -hmm. Ki bonito, ki bonito. So ora bo wak bon Hesus a want'é, bo ta kòrda den Hebreo ta bisa bo, pa e goso poni su dilanti. Mm -hmm. Mm -hmm. El a want'é koe ke men di e obedensia ku no ta fásil ei. Ok? Anto nos tambe en ta fásil keda ninga nos mes, kiko nos mes. So bo tin gana di hasi otro ko. Pero e spiritu ta manda bo hasi otro ko. E ta bisa den Hebreo, Galatio, e ta bisa bo tin spiritu kontra e karni. Juist, un lucha tin nan no. E lucha tin, pero e, e, e. Bo ta wak padilanti, anto e goso ku bo tin pone bo dilanti, bo ta bisa, no, mi ta, mi ta ninga mi mes. Korekto. Mi ninga awe. Amen. Sí, dus e ta, e ta, e ta asina, masha bunita. Mak, e ta, e ta, laga nos bisa, e ta difísil humanamente hablando, pero imposibel e no ta. E no ta imposibel. Pasobra Hesus ta e t'esun ku ta sostené nos ku su grasia salvador i ku e ku su fortalesa pa nos por pasa riba tur lokenan ku nos tin ku pasa riba e mundu aki. Apòstel Pedro a bisa den e buki di Echosnan, el a bisa ku ta dor di hopi tribulashon nos tin ku drenta e Reino di Dios. Pero e tribulashonnan ei ku nos ta pasa den dje riba e mundu aki, mi rumannan stimá, nos no ta pas'é nos so. Si nos ta aferá na Hesus, e su grasia, su forsa i su poder ta sostené nos pa nos por sali viktorioso riba e enemigu. Amen, amen. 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 Bueno, si no tin niun hende mas, no ta tin pregunta, nos ta bai terminá. Ora ku mayan, mayan ta kandela. Mayan ta Den Haag. Sí, mayan ta. Mayan kiko e titula, e titulo ta atrobe, Steven? Ora ku shelu deklará bo akto di entiero, kon lo bo aktua? Mm, tremendo. Bin pa bo skuch'é. Tur tur hende mester bòsha bin. Bin pa bo skuch'é, tremendo. Ok, bueno, mi kier a gradisí kada unu ku a keda ku nos te na final i esnan ku a subi lat, bo por vòlg esaki e studio aki bèk for di komienso te fin riba nos YouTube kanal Ainda Tin Speransa òf Na Pia di Hesus. Riba un di e dos kanalnan bo ta haña e tema aki pa bo por disfrutá di dje. Sí? Nos ta bai terminá ku un palabra di orashon kòrtiku, gradisiendo Dios p'e tema aki i ku el a guia nos for di komienso te final. Bròder Saluna por guia nos den un palabra di orashon? Sí. Amen. Nos ta resa. Amante bon Dios, bondadoso i misericordioso Tata ku ta biba den altura di shelu, Señor nos ta bini Tata na prome lugar pa duna Abo i Abo so tur honor i gloria awe nochi Señor. Nos ta bini Tata pa gradisi Bo inmensamente pa Bo Yu Cristo Jesus Tata ku hasi salbashon posibel. Danki Señor pa e oportunidad cu bo ta duna nos ainda, Tata, den tur libertad pa por studia cada bia di nobo un porcion di bo Palabra, Señor. Nos ta gradici bo, Señor, pa e parti aki cu a wordo trece awe nochi door di nos ruman Steven y tambe Argenis. Sigui bendiciona nan grandemente, Señor, bendiciona nan hogar, nan famianan, y sigui permiti nan, Señor, por ta un instrumento den bo man, Señor. I nos ke pidi awenochi tambe pa tur e personanan ku a subi, Señor, ami no konosé nan personal, pero abo sí. Ta p'esei nos ta pone kada un di nan den bo man, Señor, pa asina bo por duna nan un anochi bendishoná, i muy espesial tambe, Señor, un Sabat santifiká, Señor. Keda ku kada un di nos i permití, Señor, ku bo Spiritu Santu por sigui obra den nos bida. Asina e Tata ku nos por bai dia pa dia komprendiendo mas mehor e manera i e plan di salbashon, Señor, i e manera kon bo a usa kada sirbidor di bo. Manera e tema djawe nochi ta papia di Maria, Señor, nos ta gradisí bo inmensamente. Permití ku nos tambe, Señor, por bini di ta, Señor, bírgennan spiritual. Asina e Tata ku nos por tin parti ku bo. Danki Señor pa ta skucha nos orashon awe nochi Señor i sigui obra den nos bidanan asina ku nos por pone nos bidanan konsagrá i dediká na Kristu Hesus asina nos por tin parti den bo reino. Danki pa ta skucha nos orashon. Despidí nos for di otro i laga bo Spiritu Santu keda ku kada un di nos. Ta nos orashon den dushi nòmber di Hesus. Amen. Amen, amen. Danki pa e orashon. Amen. Danki na Dios. Yes.